M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ndikulandireni abale anga nonse lero Lolemba pa 21 August Mulungu wa 20 mchaka A, pamene mayi wathu Eklesia watipatsa mawu okuti akomese moyo wathu wa Chikhristu, moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Lero tikuchita chaka cha Pio wa namba 10 woyera amene anali papa. Mawu athu oyamba lero akuchokera pa buku la Oweruza mutu 2 kuyambira ndime ya 11 kulekeza ndime ya 19. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Amatilda Mangochi kuchokera ku St. Thomas Aquinas Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino ukuchokera pa Mateyo mutu 19 ndime ya 16 kulekeza ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Santos Mpingu kuchokera ku Child Jesus Minor Seminary Nankunda mu Diocese ya Zomba. Mawu a buku la Oweruza mutu 2 ndime ya 11 mpaka 19. Aisraeli adayamba kuchita zinthu zoyipira chauta nkumatumikira Baala. Iwo adasiya chauta, Mulungu wa makolo awo, amene adawatulutsa m'dziko la Igupto. Adatsata milungu ina ya anthu owazungulira, ndipo ankayipembedza. Kotero adakwiyitsa chauta. Iwo adasiya chauta nayamba kutumikira Baala ndi Astaroti. Choncho chauta adawapsera mtima Aisraeliwo ndipo adawapereka m'manja mwa anthu ofunkha amene adasakaza zinthu zawo. Ndipo adalola kuti adani awo owazungulira awagonjetse, kotero kuti sadathenso kulimbana nawo adaniwo. Ankati akapita kukamenya nkhondo, chauta ankalimbana nawo iwowo, monga momwe iye adanenera molumbira kuti adzaterodi. Choncho Aisraeliwo anali pa mavuto owopsa. Tsono chauta adawutsa atsogoleri amene adawapulumutsa Aisraeli kwa anthu osakaza aja amene ankawonongera zinthu zawo. Komabe iwo sadamvere atsogoleri awowo, pakuti ankapembedza milungu ina namayigwadira. Makolo awo ankamvera malamulo a chauta. Koma bado watsopanowu udaleka mwansanga kutsata njira imeneyo. Nthawi zonse chauta ankakhala naye, ndipo mtsogoleriyo ankawapulumutsa Aisraeli kwa adani awo nthawi zonse mtsogoleriyo ali moyo. Nzoonadi chauta ankamvera chisoni anthuwo. Iwowo ankamadandaulira chifukwa cha amene ankawazunza ndi kuwasautsa. Koma nthawi zonse mtsogoleri akafa, anthuwo ankayambanso kuchita zoyipa, nkusanduka oyipa kupambana makolo awo, namatsata milungu ina, nkumayitumikira ndi kumayigwadira. Sankaleka kuchita zimenezo adazolowera, ndiponso sankaleka kukhala owuma mitu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
Mthenga woyera monga adalembera Mateyo woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu wina wachinyamata adadza kwa Yesu namufunsa kuti, Aphunzitsi, kodi ndizichita chabwino chanji kuti ndikalandire moyo wosatha? Yesu adamuyankha kuti, bwanji ukundifunsa za chimene chili chabwino? Wabwino ndi mmodzi yekha. Ngati ufuna kukalowa ku moyo, uzimvera malamulo. Iye adati, malamulo ake oti? Yesu adayankha kuti, usaphe, usachite chigololo, usabe, usachite umboni wonama, lemekeza atate ako ndi amayi ako, ndiponso konda anzako monga momwe umazikondera iwe wemwe. Munthu uja adati, malamulo onsewa ndakhala ndikuwatsata, nanga chanditsaliranso n'chiyani? Yesu adamuwuza kuti, ngati ufuna kukhala wabwino kotheratu, pita kagulitse zonse zimene uli nazo, ndalama zake ukapatse anthu osauka, ndipo chuma udzachipeza kumwamba. Kenaka ubwere udzinditsata. Koma pamene munthu uja adamva mawu amenewa, adangochokapo ali wovutika mu mtima, chifukwa anali wolemera kwambiri. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, monga momwe tinanenera kumayambiriro kuja, lero mu mpingo wathu wa Eklesia Katolika tikuchita chaka cha Piyo wa namba 10 woyera, amene anali Papa. Iyeyu adabadwa pa 2 June mchaka cha 1835, ndipo anamwalira ali ndi zaka 79 pa 20 August 1914. Iyeyi ndi patron wa anthu amene angolandira kumene Ukaristiya, komanso anthu amene amayenda pa maulendo osiyanasiyana okaona malo oyera osiyanasiyana, aja pamene pachizungu timatchula kuti ma pilgrims. Timamukumbukira ndi chani? Papa Piyo wa namba 10 timamukumbukira kwa makamaka pa zinthu zitatu zimene iye adachita. Choyamba, analimbana ndi anthu amene amafuna kumaphunzitsa chiphunzitso cha mpingo mophweketsa, aja amene pachizungu amatchula kuti ma modernist. Anthu amene amati chiphunzitso cha mpingo tizichiphunzitsa mokuti chizikopa kwambiri anthu amene mwina zinthu zozama kwambiri samazikonda. Kuti chiphunzitso ngakhale chili champhamvu kwambiri, doctrine ka dogma imene ili yamphamvu kwambiri, mwisukunule kwambiri ndi cholinga chokuti iyo akope anthu isawaopseze anthu, ndiye amanena kuti iyayi, phunzitsani chiphunzitso cha mpingo mene chilili, muphunzitse mene zikuyenera kukhalira. Ndipo ndikukhulupirira kuna kuti mwina lero Piyo wa namba 10 akuti yankhula tonsefe, makamakaso akuti yankhula kwa ife kwambiri ansembe ndi aphunzitsi mu mpingomo, kuti tikuyenera kusamala. Inde lero zinthu zasintha, inde tikuyenera kuphunzitsa kutengera chikhalidwe cha anthu, inde tikuyenera kutengerapo mwayi pa zinthu zosiyanasiyana zimene sayansi ikutipasa, zimene zimatithandiza kuti tiphunzitse mosavuta. Taonani ngakhale lero tikutha kulalika kuzera ma television, tikutha kulalika kuzera ma social page osiyanasiyana, zinthu zabwino. Koma zimene zisatipangise kuti tizizilise kwambiri chiphunzitso chimene mayi wathu Eklesia akutipasa, kapena tichisukunule kwambiri kuna kuti chikhale chosavuta kwa anthu ena ake kuchimvetsetsa. Tikatero choncho ndi kuti tikulephera ntchito imene anakhazikisa Piyo wa namba 10. Chinthu chachiwiri chimene timakumukumbukira nacho ndi chakuti anasintha zinthu zingapo mu chipembedzo. Anaona zinthu zingapo zimene amaziona kuti zinali zolakwika, ndi anabweretsa zija pachizungu timati liturgical reforms.
amaona zinthu zimene anthu amachita pa chipembedzo zimene zimakhala zolakwika, ndipo anaona kuti ndi bwino kuti azikonze ndi cholinga chakuti anthu akabwera adzidziwadi kuti ali m'nyumba ya Mulungu ndipo akupemphera. Ine ndimangodzifunsa kuti kodi ndi zinthu ziti lero mu mpingo mwathumu zimene tazivomereza kuti zizichitika, koma zimene sizikupereka ulemerero wa Mulungu, ulemerero wa Ambuye Yesu amene timakhala nawo. Mwachitsanzo, ndi zinthu ziti zimene timachita nthawi ya misa zimene zikupepusa sakramenti la Ukaristiya limene ndi Ambuye Yesu ndithu mwini, ndi zinthu zimene tikuchita. Ine nthawi zina ndimati ndikakhala ndimazifunsa kuti kodi zimene tikuziona masiku anozi zikutithandiza kupemphera? Zimene tikuchita masiku ano mu matchalichi osiyanasiyanamu zikutithandizadi kupemphera, kapena zikutithandiza kuti tikangopita ku tchalichi tikangosangalala basi tibwereko? Kodi mavinidwe athu ku tchalichi ndotani? Taganizirani kwaya yanu, kupalishi kwanu, kutchalichi kwanu, kwaya yanu imavina bwanji? Kodi kwaya yanu ikuimba bwanji? Kodi anthu kutchalichi akuyankha bwanji mapemphero? Kodi anthu mtchalichi akumapanga bwanji zochitika? Kodi sakumakhala ndi mafoni m'manja? Zija Papa Francis amatiuza kuti mwina ndi bwino tiganizire kuti kodi mafoni tikagwiritsa ntchito bwanji pa chipembedzo chathu. Anthu akumataya nthawi yawo yambiri kujambula zimene zikuchitika pa chipembedzo, kuyiwala kuti abwera kuti asapemphere. Ndikuona ngati mwinanso lero tikuyenera kuzifunsa zinthu zosiyanasiyana. Anthu amene amayimba mapiyano, makeyboard m'machechi mwathu, m'makwaya mwathu, kodi akuyimba bwanji keyboard ija? Kodi ikutithandiza bwanji kuti ife tipemphere? Pena umanena kuti kodi ndili ntchalichi kapena mwina kapena ndili pa bala pena pake. Nyimbo zimene zikuimbidwa ku bala sizikusiyana ndi zimene zikuimbidwa ntchalichi. Kodi sitikupepusa chipembedzo chathu? Ndipo chinthu chachitatu chosirizira chimene Papa Pio anachita ndi kuyambapo kukonza dongosolo lakuti mpingo ukhale ndi malamulo amene pa chizungu timanena kuti 1917 Code of Canon Law, ndimene takhala tikuyigwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali, ndiponso ndi imene yakhala ikutithandiza kutiunikira kuti kodi zinthu zosiyanasiyana mu mpingo tiziyendese bwanji. Papa Pio lero akutiyankhula tonsefe kuti kodi pa ntchito imene anayiyamba ife tikupitiriza bwanji. Mawu athu oyamba tikumva za Aisraeli. Tikumva kuti Aisraeli anayamba kumutaya Mulungu. Mulungu chamene anatulutsa ku Igupto ndi kuwabweretsa ku dera lija lolonjezedwa lija, anayamba kumutaya ndipo anayamba kupembedza milungu ya anthu amene anawazungulira, anayamba kupembedza Bala. Abale anga, tikuyenera kukhala ochenjera. Phunziro loyamba limene tikulipeza lero mawu athu oyamba ndi akuti tiyambe takhala pansi ndi kusinkhasinkha anzathu amene atizungulira. Kodi anzathu amene atizungulira ndotani? Titha kuyamba kukopera makhalidwe a anzathu amene atizungulira. Anzathu amene atizungulira amatipanga influence moyo wathu mosiyanasiyana, ndipo kwambiri tikuyenera kuzizungulitsa ndi anthu abwino. Aisraeli anayamba kukopeka ndi milungu imene anthu amene anawazungulira amapembedza. Anamutaya Mulungu wawo, ndipo zosalira zake tamva mawu athu oyamba aja kunena kuti akuti nayenso Mulungu anapsa nawo mtima, ndipo akuti anawapereka m'manja mwa adani awo, kotero kuti akapita ku nkhondo ndi adani awo, Mulungu amakakhala mbali ya adani awo ndi kumamenyanso ana okhala ake. Mwina ino tine tikuyenera kuzifunsa kuti mavuto ena amene ndikukumana nawo, kodi kapena sikutheka kuti mwina kapena ndamulakwira Mulungu munjira inake, kapena mwina ndamutaya Mulungu ndi Mulungu afuna kundikumbusa kuti ndikuyenera kubwerera kwa Iye. Zonse zimene Mulungu amachita kuwachitira Aisraeli pomakhala kumbali ya adani ake, cholinga chake sichitira nali chokuti awapwetekeretu anake, koma amafuna kuti anake apezepo phunziro. Nkutheka kuti mwina mavuto ena amene tikukumana nawo, Mulungu afuna kuti tipeze phunziro ndipo tizindikire kuti tasochera ndipo tibwerere kwa Iyeyo. Inu ndine tikuyenera kuzifunsa, kodi milungu imene tikupembedza lero ndi milungu yotani? Kodi anzathu amene atizungulira atipasa milungu yotani? Atiphunzitsa milungu yotani? Kodi atiphunzitsa kusakhulupirika m'banja? Kodi atiphunzitsa kulemekeza kwambiri ndalama kuposa moyo wanzathu, kuti titha kuchotsa moyo wanzathu chifukwa chokuti tikufuna ndalama? Kodi atiphunzitsa kusalabada za katundu wa anthu ena? Tikuyenera kuzifunsa kuti anthu amene atizungulira ifeyo akutipanga influence bwanji moyo wathu? Kodi akutithandiza bwanji kuti tikalandire chipulumutso? Ndipo muthenga wabwino tikukumana ndi mnyamata wina amene akubwera ndi funso labwino. Atakufunsa kuti aphunzitsi, ndipange chabwino chotani cholinga chokuti ndikalandire moyo wosatha?
ndi Ambuye Yesu akumuwuza kuti uzitsatira malamulo, ndipo anamuwuza malamulo onse amene amayenera kusatirachi. Ndi mnyamata uja zikuoneka anali mnyamata wabwino, akuna kuti zonse zinthu zimene mwanenazi ine ndimazichita. Ndi chasala ndi chani? Mumve imene Ambuye Yesu akuyankhira, akuyankha bwino akuti ngati ukufuna kukhala wabwino koposa pamene papa, ukagulise zonse zimene uli nazo, ukatenge zinthuzo, ndalamazo, ukapereke kwa amphawi, ndipo ubwere undisate. Akuti atangomva zimenezi, anati kuganizira katundu amene ali naye, anaona kuti haya, ndakanika kukhala wabwino. Apa ndakanika kukhala wabwino kwambiri, atananyamuka ali awomvesa chisoni. Abale anga, kodi ndi zinthu ziti zimene niyo ndine tikuyenera kutaya ndi cholinga chakuti ubale wathu ndi Mulungu, ubale wathu ndi Ambuye Yesu ukhale ubale wamphamvu? Ndi zinthu ziti zimene ife tikuzikakamirabe, zimene zikutipangisa kuti tisakhale anthu abwino pamaso pa Ambuye Yesu? Inonso ndine lero tikuyenera kuzifunsa, Ambuye, kodi ndichite chani ndi cholinga chakuti ndikalandire moyo wosatha? Ndipo ili yankho limene Ambuye Yesu atipase ndi lakuti tisatire malamulo, tidane ndi zonse zimene zingatipangise ife kudana ndi Mulungu, ndipo tiphatane ndi zokhazo zimene zingatiyanjanise ife ndi Mulungu, ndicho chikondi. Kukonda anthu amene akuoneka kuti akuvutika, kukonda anthu amene akuoneka kuti alibiretu kena kalikonse, kugawana ndi anzathu zimene Mulungu watipatsa. Timpemphe Mulungu kudzera mawu athu amene tawerenga lero kuti atipase chaulere chokhala ndi chidwi ndi chiphunzitso cha mpingo wathu, kuchiteteza. Atipase chaulere cholemekeza chipembedzo chathu, atipase chaulere chofuna kusatira malamulo a Mulungu. Tikatero choncho tidzakhala abwenzi enieni a Mulungu. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.